Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Jun 2020, Azadi TV r fúañti añí Nejwa Huseini. Bidecór hóbor. Moscow adde UK ye hóñc gorér coronavirusor lockdown. Indiyar kobza asé dé Kacmirot mora maincór garon ehón siyasi mamla óiye. Saudi Arobot 2 mac bade kúille mosjid. Hóboror tofsil. Moscow ye maincóre 2 mac fán hora lockdownot rakí ehón foila barolla baáre neli háñçibar ejazot diyé. Híndilla UK tó lockdown hóñc goríbar fésla loiyé. Latin Americar dec ókkolot coronavirusor biyaramme 1 miliyonot foóñsi 50,000 maincór mout óiye dé asé. Mout híin becbák Brazilot óiye. Armenian Prime Minister Nikol Pashinyan adde híbar family beggúnottú coronavirus lot fai ehón hítara elajot asé. Armeniar fura decót 9,402 zonottú coronavirus lot fai 139 zonor mout óiye dé asé. South Africat lockdown hóñc goijjé, lekin aijjó skul no kúle. Indiya ehón coronavirus bec óiye dé listot 7 nomborot asé ar ehón moutor gonti 5,367 zonot foóñsce. Fura decót 1,90,000or uore coronavirus biyaramma lot faiyé dé yián sehétor uziriye hoiyé. Híndilla Pakistanot aró agottún aró bec coronavirus foilai decót ehón biyarammar gonti 2,900 foóñsce ar 1,579 zon moijjé. Turkit coronavirus loi 4,500or uore mori ehón decót virusor foilare ruki faijjé hoi decót berade zaka ókkol kúli dibar plan loiyé. Lekin bura manúic ziín 65 bosóror uore adde 18 bosóror nise asé híinor nelar uore aijjó pabondi ókkol jari raikké. Japane dec ziínot hom coronavirus lot faiyé híndilla decóttu manúic ókkol beraibar moksod loi Japanot gola kúli diyé dé yián zana giyé. North Korea ye hora ehtiyati karwai loi ei mac loti skul kúlibar plan loiyé. Indiyat kobza asé dé Kacmirot ehón mora maincóre dofon gorón ekkán siyasi ham óigiyé dé dahá zar. Ar ehón ziín Indiyar army ar Kacmirir hátiyar dórer dhai ókkolor mazé larái soler híinor lac yá híinot am manúic moredde híinor lac ehón Indiyar hókumote coronavirusor bazá di hítarar familire lac uddá gosá no dedde yián hoiyé. Híndilla mamla ekkánot 14 bosóijja mazur fua zibá endilla hámla ókkolot moijjé, ar híba híndilla honó dhai ókkol loi bazá no táki baade uddá Indiyar fouj ókkole maa bafore lac híba gosá no dedde yián zanaiyé. Híndilla mamla híinot maa bafiya egana gucíye jonaza yá garade híin 35 kilomitar durottu saibar ejazot asé. Lekin héçe curfew jari asé dé thaimot héddur rasta uddá am maincólla foóñson bicí muckil dé yián dahá zar. Lac gosá no dedde mamla iín gelde April macór maramari cúru ói baade loti gorédde yián hoiyé. Ar lac híinore Indiyar hókumote honó jonaza yá torika sára nize baze gara dedde yián maincé ocántir sáte buzaiyé. Saudi Arobot 2 mac bade decót mosjid ókkol nuwas foraiyólla kúli diyé, lekin hora ehtiyat aijjó jari asé. Nuwas forai ókkolottu mukót muk badóni fidi nizor górottú mosolla loi za foribar kanun asé. Ar mosjidot góli bade ekzonottú ekzon 2 mitar dure táki no hát yá gola no mila nuwas fori faribar kanun asé. Ar mosjidot bura adde 15 bosóijja gura fuain ókkol góla ejazot nai dé yián hoiyé. Mosjid ókkolot maincór dola ówa hom goríbolla hána fani yá miswak mosjid ókkolot age ziín bari dito híin ehón gorí no faribó dé yián hoiyé. Lekin hudún mosjid ókkolot ehtiyati karwai no maner hoi hudún maincé social mediat post goijjé dé dahá zar. Ei macór 21 tarikot fura decót lockdown hótom goríbar plan asé. Lekin héçe aijjó Makkare kúli dibó né yiánot honó fésla no goré. Saudi Arobot fura decót 30 miliyon maincór abadi asé. Zintu 83,003 zon maincóttu coronavirus ibá lot fail ar híntu 480 zonor mout óiye dé asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sói thaimor uore sói hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.